Dèni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màko 2 tut 13 ciq kèní 17 ciq dùng taq kèní íe. Yesu nø rá tiqkvt tìnúng shvnàng svng dìá mì ke, vsvng luksukrì shvngbe nø ang yv́ng svng dvkúmshì ráì rvtnø, angí angmaq svng mvshǿr shvngøtnòe. Weyv́ng kèní dìá mì kvt, Vlpeu angcè Lewi nø kuyà gúnrà yv́ng rùng da we Yesuí yv̀ng bøà nø, ang svng ngà mèpvng ècv̀n rà v̄lòe. Wervt Lewi tv̀mbúng nø ang mèpvng cv̀n bøà. Wemèpvng Lewi chø̀m taq v́mpà v́mlv́m Yesu nv́mrùng dvgvp, kuyà gúnò rì nvng mvrà vl vsvng mvme gø, Yesuó ang coqcv́nrì nvng tiqdø rúng ráì. Kadø íe wani ang mèpvng cv̀nò we vsvng mvme luqe. Angmaqí ang coqcv́nrì svng, ang nø kuyà gúnò rìó mvrà vl rì nvng tiqdø, vm nø aq nø lvvl ni nø kadø íe wa røtnòe. Yesuí tá bǿà kvt angmaq svng cìsvrà ni nø ciqshv̀n vsvngrì dvpvt zøm mvdv́ng, zàrì vsvngrì dvpvt wa zøm dv̀nge. Ngà nø døngman vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà we mví, mvrà vl vsvng kaq gò nvng døngdv̀ngà v̄lòe. Vnvm chvngrì shvngbe svng shø̀n mvyøng we taq, ngà mèpvng ècv̀n rá wa nø Yesuí goò ke, Lewi tv̀mbúng nø ang mèpvng cv̀n yv̀ngì. Lewi nø Yesuí goò chv̀ng cv̀n yv̀ngì rvt, angò dvpvt gø, nøngmaq shvngbeò dvpvt gø, muqlàng gø̀npaq lún yv̀ngà. Nøngmaq zúnshàì we lvpat angdùng tiq rvtø̀cè taq, pán vshvt nø zúnshìlv́m shvt mvyǿnge. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø lung laq tuq daq.